Le couteau glissa sur la peau tendue de mon avant-bras. Une ligne rouge vive qui se dessina comme une signature de désespoir. Et je murmurai, « Papa. Pourquoi tu m'as laissé avec ce vide ?» La porte de l'appartement s'ouvrit en grinçant. Et là, dans l'ombre du couloir, se tenait un homme que je n'avais pas vu depuis l'enterrement. Ses yeux bleus fixés sur moi avec une intensité qui me fit lâcher la lame. « Lucas ? Mon Dieu. Qu'est-ce que tu fais ?» Sa voix rauque et chargée d'un passé que je ne comprenais pas encore, brisa le silence comme un orage sur la Seine. Paris. Cette ville de lumières éternelles et de secrets enfouis m'avait rappelé à elle comme une amante jalouse. J'étais rentré de New York 3 mois plus tôt, fuyant les rues anonymes de Brooklyn où j'avais tenté de reconstruire une vie après la mort de mon père. À 32 ans, je me sentais comme un fantôme errant dans l'appartement haussmannien du Marais. Héritage familial qui puait le vieux tabac et les regrets non dits. Mon père, Henri, avait été un homme de contraste, banquier rigide le jour, poète maudit la nuit, scribouillant des vers sur des serviettes de café dans les bistrots de Montparnasse. Il m'avait élevé seul après le départ de ma mère pour les États-Unis. Quand j'avais 5 ans, me laissant avec des leçons de philosophie et une solitude qui s'était muée en une soif insatiable d'amour ou d'un amour vrai. Sans masque. Ce soir-là, la lame avait été un appel au secours. J'avais fouillé dans les tiroirs de son bureau, à la recherche d'une lettre, d'un indice sur sa vie secrète. Rien. Seulement des photos jaunies, lui, jeune, riant aux éclats avec un groupe d'amis sur une plage normande. Et parmi eux, un homme aux cheveux noirs ondulés, au sourire en coin qui semblait défier le monde. Mati. L'ancien ami de mon père. Celui qui avait prononcé l'éloge funèbre avec une voix brisée que j'avais prise pour du chagrin fraternel. J'avais retrouvé son adresse par un vieil annuaire, un atelier de relieur rue des Abbesses, dans le quartier bohème de Montmartre. Mais ce soir, c'était lui qui avait frappé à ma porte, alerté par un voisin qui m'avait entendu sangloter. Mati s'approcha, ses pas lourds sur le parquet craquant, et s'agenouilla devant moi. Ses mains, calleuses d'années passées à manipuler du cuir et du papier ancien, saisirent mon poignet avec une douceur qui contrastait avec sa stature imposante. Il avait 55 ans maintenant. Les tempes grisonnantes. Des rides d'expression qui creusaient son front comme des sillons labourés par le temps. Mais ses yeux d'un bleu ardoise, profonds comme la Méditerranée en tempête, me transpercèrent. « Laisse-moi voir ça, » murmura-t-il, déchirant un morceau de sa chemise pour panser la coupure superficielle. Son odeur a un mélange de encre, de lavande et de quelque chose de plus primal. De masculin m'enveloppa. Et pour la première fois depuis des mois, je ne me sentis pas seul. « Pourquoi es-tu venu ?» demandai-je, la voix tremblante, tandis qu'il nouait le bandage. Il leva les yeux. Et ce regard, il n'était pas celui d'un oncle bienveillant. Il y avait une faim là-dedans. Une tendresse interdite qui me fit frissonner. « Parce que ton père m'a demandé de veiller sur toi, Lucas. Et parce que je ne pouvais plus ignorer ce que je ressens en te voyant. Tu es son portrait craché, mais avec une lumière qu'il n'avait pas. Une vulnérabilité qui m'attire comme un aimant. » Ces mots restèrent suspendus dans l'air, lourds de sous-entendus. Mati se releva, aidant d'un geste fluide. Et nous nous retrouvâmes face à face, si proche que je pouvais sentir la chaleur de son corps. Il était plus grand que moi, large d'épaules,
Avec cette assurance nonchalante des hommes français qui ont vu la vie les malmener sans les briser. Parle-moi de lui. Dis-je enfin. Reculant d'un pas pour briser la tension. Nous nous assîmes sur le canapé usé. Un verre de cognac entre nous, le préféré de mon père. Mathie raconta leurs années folles à la Sorbonne. Les manifs de mai 1968. Les nuits à refaire le monde dans des caves enfumées. Henri était mon meilleur ami. Mon confident. Mais il y avait plus des non-dits. Des regards volés dans l'ombre. Je bus une gorgée. Le liquide brûlant descendant comme un feu liquide. Plus. Il hésita. Ses doigts tambourinant sur le genou. Il aimait les hommes. Lucas. Pas comme un secret honteux. Mais comme une partie de lui qu'il n'a jamais assumé pleinement. À cause de la société. De la famille et moi. J'étais là. À l'aimer en silence. Mon cœur s'emballa. Était-ce possible? Mon père. Cet homme si droit. Si distant. Portant le même fardeau que moi. J'avais toujours su que j'étais gay depuis mes premiers émois au lycée. Ces baisers volés avec des garçons dans les vestiaires. Mais l'entendre de la bouche de Mathie, c'était comme ouvrir une porte sur un passé hanté. La nuit s'étira. Nos voix se mêlant dans un ballet de souvenirs et de confessions. Mathie parla de sa propre vie, veuve depuis 10 ans. Une femme aimante emportée par le cancer. 2 enfants adultes qui vivaient à Lyon. Relieur de livres rares. Il passait ses jours à ressusciter des pages oubliées. Une métaphore de sa propre existence. Et toi, demanda-t-il. Son regard glissant sur moi avec une intensité nouvelle. Je lui racontai New York, les jobs précaires comme barman dans des clubs queer de Chelsea. Les amours éphémères qui laissaient un goût amer. La dépression qui m'avait rattrapé après l'enterrement. Je suis rentré pour clore le chapitre. Mais Paris me retient prisonnier. À l'aube, alors que le soleil filtrait à travers les volets mi-clos, Mathie se leva pour partir. Mais avant, il posa une main sur mon épaule. Un geste fraternel qui se chargea d'électricité. Reviens me voir. Lucas. À l'atelier. On pourrait parler plus. Son ton était chargé d'une promesse muette. Je hochai la tête, le cœur battant. En le regardant s'éloigner dans l'escalier. Je sentis quelque chose se réveiller en moi, un désir mêlé de danger. Une attirance pour cet homme qui avait connu mon père d'une façon que je commençais à entrevoir. Les jours suivants furent un tourbillon. Je me surpris à errer dans Montmartre. Gravissant les marches escarpées jusqu'à la rue des Abbesses. L'atelier de Mathie était un havre niché entre une boulangerie et un fleuriste, une vitrine étroite où s'empilaient des volumes reliés en cuir, exhalant une odeur de parchemin et de colle chaude. Il m'accueillit avec un sourire timide, me guidant vers l'arrière-salle où des étagères ployaient sous le poids de trésors littéraires. « Assieds-toi, » dit-il, indiquant un tabouret près de son établi. Tandis qu'il travaillait sur un vieux tome de Proust. Ses mains agiles cousant des signatures. Je l'observais. Il y avait une grâce dans ses gestes. Une sensualité artisanale qui me captivait. Nous parlions pendant des heures, de littérature. De musique, lui fan de jazz manouche. Moi de hip-hop new-yorkais. Petit à petit, les silences se chargèrent d'une tension palpable. Un après-midi pluvieux. Alors que la rue dehors se muait en un fleuve de parapluies. Mathie posa son outil et s'approcha. « Lucas, je dois te dire quelque chose. Ce regard que je pose sur toi, il n'est pas innocent. Tu me rappelles tant Henri.
Mais tu es toi. Et ça me terrifie. Ces mots étaient un aveu. Nu et vulnérable. Je sentis mon pouce accélérer. Et si on explorait ça, murmurai-je, me levant pour combler la distance. Nos lèvres se frôlèrent d'abord. Hésitantes. Puis le baiser s'approfondit. Un feu qui consuma les barrières du temps et du sang. Ses mains sur mes hanches. Les miennes dans ses cheveux poivre et sel s'étaient comme plongées dans un océan interdit. Nous fîmes l'amour là. Sur le tapis persan usé. Avec une urgence qui effaça les fantômes. Matty était tendre. Expérimenté. Murmurant des mots en français ancien qui me faisaient fondre, mon beau. Mon trésor perdu. Dans ses bras. Je trouvais une paix que je n'avais jamais connue. Un amour qui transcendait les générations. Mais le doute s'insinua vite. Une photo sur son bureau, lui et mon père. Enlacés sur une plage. Datée de 1985. Était-ce plus qu'une amitié? Et pourquoi Matty évitait-il certains sujets? Comme les dernières années de mon père? Je chassais ses pensées. Me laissant porter par la passion naissante. Nous nous voyons en secret, dîner dans des brasseries cachées. Promenade nocturne le long de la Seine. Où ses doigts effleuraient les miens sous le couvert de l'obscurité. Paris. Avec ses ponts voûtés et ses fontaines murmurantes. Devenait le décor de notre romance clandestine. Pourtant. Une ombre planait. Un soir. Après un moment d'intimité dans mon appartement. Matty se rhabilla précipitamment. Je dois y aller. Mon fils appelle. Il partit sans un baiser d'adieu. Me laissant avec un froid au ventre. Le lendemain. Je fouillai son atelier pendant qu'il était sorti, une lettre froissée. Adressée à mon père. Henri. Pardonne-moi pour cette nuit. C'était une erreur. Mais je ne peux pas renoncer à toi. Mon monde vacilla. Matty avait aimé mon père non comme un ami. Mais comme un amant. Et maintenant? Moi? Étais-je un substitut? Un écho douloureux. Les jours suivants furent un kaléidoscope de joie et de tourments. Matty et moi dansions sur le fil du rasoir. Nos rencontres volaient comme des chapitres arrachés à un roman interdit. Un matin. Il m'emmena à Versailles. Prétextant une escapade professionnelle, pour examiner des reliures royales. Sous les allées bordées de statues marmoréennes. Nous nous promenions main dans la main. Loin des regards parisiens. Regarde ces jardins. Dit-il. Sa voix basse et chaude contre mon oreille. Ils sont comme nous, ordonnés en surface. Mais labyrinthiques en profondeur. Pleins de secrets. Je ris. L'attirant derrière un bosquet pour un baiser fiévreux. Nos corps pressés contre l'écorce rugueuse d'un chêne centenaire. À New York. J'avais connu des amours fugaces. Des nuits dans des lofts anonymes où les corps se cherchaient sans se trouver. Mais avec Matty. C'était différent, une connexion viscérale. Ancrée dans le sang et l'histoire. Il me racontait des anecdotes sur mon père, comment ils avaient fui la police lors d'une manif. Cachés dans un grenier où ils avaient partagé leur premier joint. Riant jusqu'aux larmes. Il était si libre. Alors? Soupirait Matty. Ses yeux voilés de nostalgie. Et moi? Je lui ouvrais mon âme, mes peurs d'être abandonné comme ma mère l'avait fait. Mes rêves de devenir écrivain. Inspiré par les carnets de mon père que j'avais découverts, des pages noircies de poèmes d'amour non adressés. Pourtant. La lettre brûlait dans mon esprit comme une braise. Je la confrontai un soir.
Après un dîner aux chandelles dans un petit restaurant de Saint-Germain. Assis sur un banc face à Notre-Dame. Illuminé comme un joyau gothique. Je la sortis de ma poche. Explique-moi ça. Mathie pâlit. Ses traits se crispant sous la lueur orangée des réverbères. Lucas, ce n'était pas ce que tu crois. Henri et moi nous avons eu une nuit. Une seule? Il y a 30 ans. Une erreur d'ivresse. De jeunesse. Il a choisi sa vie hétéro. Sa carrière. Toi. J'ai respecté ça. Sa voix se brisa. Et je vis les larmes perler. Mais te voir? C'est comme le ramener à la vie. Tu n'es pas un substitut, tu es une révélation. Je voulus le croire. Nos nuits devinrent plus intenses, il m'initiait à des plaisirs lents. Ses lèvres traçant des cartes sur ma peau. Murmurant « Je t'aime » dans le creux de mon cou. À l'atelier. Il me montrait comment relier un livre. Nos doigts s'entremêlant sur le fil et l'aiguille. Une métaphore de nos cœurs cousus ensemble. Paris conspirait avec nous, les marchés aux puces de Clignancourt où nous chassions des vinyles rares. Les cafés enfumés de Belleville où le jazz de Django Reinhardt nous enveloppait comme un cocon. Mais le conflit couvait. Son fils aîné. Julien. Un avocat ambitieux. Débarqua un week-end pour une visite surprise. Mathie m'avait prévenu, reste discret. Il ne sait rien de nous. Je passais la journée aérée seul. Me sentant comme un amant caché dans l'ombre. Le soir, je les vis de loin. Riant dans un bistrot, Mathie. Si paternel. Si droit. Julien me serra la main plus tard. Ignorant tout, mon père parle souvent de vous. Lucas. Vous lui faites du bien. Ces mots étaient un poignard du bien. Comme un pansement sur une plaie ouverte. La jalousie s'insinua. Empoisonnant nos moments. Une nuit. Après que Julien fut reparti. Je l'accusai, es-tu avec moi par culpabilité? Pour réparer ce que tu n'as pas eu avec lui? Mathie explosa. Sa voix tonnant dans l'appartement. Non. C'est toi que je veux. Lucas. Toi. Avec ta fougue américaine. Ton rire qui éclate comme un feu d'artifice. Henri est mort, tu es vivant. Nous nous réconcilions dans la fureur. Nos corps se heurtant avec une passion rageuse. Des larmes salant nos baisers. Mais la graine du doute était plantée. Puis vint la découverte qui fissura tout. En triant les affaires de mon père, je tombai sur un journal intime. Caché dans une doublure de valise. Les pages. Jaunies. Relataient une liaison torride avec Mathie. Non pas une nuit. Mais des années, rendez-vous clandestin à Deauville. Promesses chuchotées sous les draps d'un hôtel miteux. Mathie me consume. Mais je ne peux pas quitter ma façade pour lui. Lucas mérite un père stable. Pas un scandale. Pire, une entrée datée de l'année de ma naissance. Mathie veut que je parte avec lui en Amérique. Mais je refuse. Il me hait pour ça. Mon monde s'effondra. Mathie m'avait menti non par omission. Mais par déformation. Étais-je vraiment aimé? Ou étais-je le pion dans une revanche posthume? Je le confrontais à l'atelier. Le journal claquait sur l'établi comme un verdict. Tu m'as trompé. Tu l'as aimé pendant des années. Et moi? Je suis quoi? Son fantôme? Mathie s'effondra sur une chaise. Le visage ravagé. Oui. J'ai menti. Parce que l'avouer t'aurait fait fuir.
Henri m'a brisé le cœur en choisissant la sécurité. En me laissant comme un amant jetable. Mais toi avec toi. C'est pur. Je t'aime pour toi. Lucas. Pas pour lui. Les mots sonnaient creux. Je partis en trombe. Courant sous la pluie battante de Montmartre. Les pavés glissant comme mes certitudes. Les jours suivants furent un enfer, appels ignorés. Messages effacés. Je sombrai dans une spirale. Buvant seul dans des bars gays du Marais. Cherchant l'oubli dans des corps anonymes. Mais rien ne comblait le vide. Mathie avait touché une partie de moi que personne n'avait effleurée. Un mélange de tendresse filiale et de désir charnel qui me terrifiait. Une semaine plus tard. Il apparut à ma porte. Trempé. Un bouquet de lavande à la main, la fleur de Provence. Là où mon père et lui avaient passé leurs étés volés. Pardonne-moi. Implora-t-il. Sa voix un murmure brisé. Laisse-moi tout te dire. Contre mon gré. Je le fis entrer. Assis par terre. Entouré de livres éparpillés. Il déversa son âme, l'amour obsessionnel pour Henri. La trahison quand ce dernier s'était marié avec ma mère pour normaliser sa vie. Les années de silence radio. La réconciliation fragile avant la mort. J'étais là à l'hôpital. Lucas. Il m'a fait promettre de te protéger. Et maintenant? Je t'ai blessé comme je l'ai blessé. Ses larmes coulèrent. Et je sentis mon cœur se fendre. Dans un élan, je l'étreignis. Nos corps secoués de sanglots. On recommence à zéro, proposai-je. La voix rauque. Il hocha la tête. Et nous nous embrassâmes doucement. Un baiser de rédemption. Mais au fond de moi, je savais que les ombres persistaient. L'amour, en France ou ailleurs, n'efface pas les cicatrices, il les illumine, les rendant plus vives. L'été enveloppa Paris d'une langueur sensuelle. Les terrasses débordant de rire et de vin rosé. Mais pour nous, c'était une saison de reconstruction fragile. Mathie et moi avions pactisé, plus de mensonges. Plus de fantômes entre nous. Nous passions les soirées à marcher dans le jardin des Tuileries. Ses bras autour de mes épaules quand la nuit nous isolait des curieux. Tu sais, dit-il un soir, alors que les fontaines chantaient leur lied aquatique. J'ai toujours rêvé d'une vie simple avec quelqu'un comme toi. Des voyages, des livres partagés, sans le poids du passé. Je souris. Mais intérieurement, la méfiance couvait encore. Étais-je prêt à aimer un homme qui avait aimé mon père? Pour exorciser les doutes? Je l'emmenai à la campagne. En Normandie, la plage des photos jaunies. Nous louâmes une petite maison en pierre près d'Honfleur. Face à l'océan qui rugissait comme un amant jaloux. Les jours se muaient en un idylle païenne, baignade nue dans les vagues froides. Pique-nique sur le sable où il lisait du Verlaine à voix haute. Sa voix grave faisant vibrer l'air salin. Une nuit. Sous un ciel étoilé. Nous fîmes l'amour sur une couverture. Le bruit des flots comme un chœur antique. Tu es mon horizon. Lucas? Murmura-t-il. Ses doigts traçant des constellations sur mon dos. Pour la première fois. Je crus en nous à un amour mature. Forgé dans le feu de la trahison. De retour à Paris. La réalité nous rattrapa. Julien, le fils de Mathie, annonça sa venue pour un week-end en famille. Avec sa femme et leur bébé. Mathie paniqua, il faut qu'on soit prudent. Il est conservateur.
comme sa mère l'était. Je hochai la tête, mais une rage sourde montait. Pourquoi devions-nous nous cacher comme des voleurs? Je passai le samedi à l'écart, feignant un rhume, tandis qu'ils dînaient ensemble. Mais le dimanche, lors d'un brunch au café de Flore, le destin frappa. Julien, enjoué, posa une main sur l'épaule de son père. Tu sembles si heureux ces temps-ci. Papa. C'est cette nouvelle amitié avec Lucas? Il a l'air spécial. Mathie rougit, balbutiant une réponse évasive. Je sentis le regard de Julien s'aiguiser. Et plus tard, seul avec moi dans la cuisine, il me coinça. Qu'est-ce qui se passe vraiment? Mon père n'a pas été aussi vivant depuis la mort de maman. Si tu le blesses, sa voix était protectrice, presque menaçante. Je déglutis, tentant l'honnêteté. Je l'aime, Julien. Et il m'aime. C'est tout. Il blêmit, reculant comme si j'avais craché du venin. Quoi? Tu vous? C'est dégoûtant. Mon père. Avec un homme? Après tout ce qu'il a sacrifié pour nous? Ces mots étaient un écho des tabous français. Ces vestiges d'une société encore arc-boutée sur l'hétéronormativité. La bombe explosa le soir même. Julien hurla sur Mathie. Des accusations fusant comme des balles. Tu nous as menti toute ta vie. Maman méritait mieux que ça. Mathie, livide, tenta de calmer le jeu. Fils, écoute-moi. C'est ma vérité. Pas une trahison. J'ai aimé ta mère. Profondément. Mais une partie de moi elle était ailleurs. Julien partit en claquant la porte, jurant de ne plus revenir. Mathie s'effondra dans mes bras, son corps secoué de hoquet. J'ai tout perdu, sanglota-t-il. Je le serrai fort, mais une culpabilité nouvelle m'envahit. Étais-je la cause de cette fracture familiale? Les semaines suivantes furent un purgatoire. Mathie se replia, annulant nos rendez-vous pour réfléchir. Je le bombardai de messages, de fleurs, de promesses. Mais il répondait par monosyllabes. Seul dans l'appartement, je relus le journal de mon père, cherchant des réponses. Une entrée me frappa. Mathie me supplie de vivre notre amour au grand jour. Mais je crains pour Lucas. Le monde n'est pas prêt. Et moi non plus. Mon père avait choisi la peur. Allais-je laisser Mathie faire de même? Furieux, je me rendis à l'atelier un soir d'orage, le tonnerre grondant comme ma colère. Choisis-moi. Ou perds-moi. Lançai-je en entrant, trempé jusqu'aux os. Mathie leva les yeux de son ouvrage, surpris. Lucas? Ce n'est pas si simple. Julien est mon sang, je l'interrompis, le plaquant contre l'établi dans un geste désespéré. Et moi? Suis-je rien? Un caprice pour panser tes plaies. Nos bouches se heurtèrent. Un baiser violent? Chargé de rage et de besoin. Il me rendit la passion, ses mains agrippant mes vêtements comme un naufragé sa planche. Nous fîmes l'amour là, au milieu des livres sacrés. Un acte de rébellion contre le destin. Après, allongé sur le sol froid, il murmura, tu as raison. J'ai fui trop longtemps. Demain, j'appelle Julien. Je lui dirai tout. Le soulagement fut bref. Le lendemain, la nouvelle tomba comme un coup près. Mon père avait laissé une lettre à Mathie.
que celui-ci avait caché. Elle avouait une dette impayée aux des années de chantage émotionnel. Où Henri avait promis un avenir commun pour ensuite le reprendre, laissant Matty brisé. Il m'a utilisé. Lucas. Et maintenant, en t'aimant, je me sens coupable de te lier à cette malédiction. Le choc me paralysa. Mon père. Non pas victime. Mais bourreau? La révélation sema le chaos, je hurlai. Pleurai. Accusai Matty de complicité. Tu savais. Et tu m'as laissé t'aimer sans rien dire. C'est de la trahison pure. Il tenta de se défendre, je voulais te protéger de sa noirceur. Henri était complexe. Comme nous tous. Mais les mots sonnaient faux. Je partis, errant dans les rues pluvieuses. Le cœur en lambeaux. Paris. Si romantique. Me semblait maintenant une prison de pierre. Ces avenues des veines saignantes de souvenirs. Pourtant, au fond de la tourmente, une lueur persistait. L'amour, même blessé, ne s'éteint pas si facilement. Je passais des nuits blanches à écrire des lettres non envoyées à Matty. Des poèmes inspirés par le journal paternel. L'amour est un livre inachevé. Écrivis-je. Où chaque page tournée révèle une trahison. Mais aussi une rédemption. Lentement, la colère se mua en compréhension. Mon père avait été un homme de son temps. Piégé par les conventions, Matty. Un survivant de ces chaînes. Un mois plus tard, je le revis par hasard au Louvre. Devant la joconde ironie du sort. Ce sourire énigmatique comme nos secrets. Il avait maigri. Ses yeux cernés de veille. Lucas, murmura-t-il. Je m'approchai, le cœur battant. On parle? Pas d'amour. Pas encore. Juste de vérité. Nous sortîmes. Marchant le long de la Seine gonflée par l'automne. Il avoua tout, la lettre. Les regrets. L'amour persistant pour Henri qui avait failli le détruire. Mais toi. Tu m'as sauvé. Tu m'as forcé à affronter. Julien, il commence à pardonner. Lentement. Pour la première fois. Je vis l'homme derrière le mythe vulnérable. Humain. Et nous, demandai-je. Il sourit tristement, si tu veux encore de moi. Oui. Mais sans illusion. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul de givre. Transformant les boulevards en patinoires scintillantes et les cœurs en forteresses gelées. Matty et moi reprîmes pied avec prudence. Nos rencontres rythmées par des cafés fumants et des conversations âpres. Plus de passion dévorante, à la place. Une intimité tissée de fils blancs. Faite de silences complices et de touches furtives. Un soir de décembre, alors que les illuminations de la tour Eiffel dansaient comme des lucioles amoureuses. Il m'emmena au marché de Noël des Champs-Élysées. Parmi les chalets odorants de vin chaud et de marrons grillés. Il m'offrit un livre relié main, un recueil de poèmes de Rimbaud. Avec une dédicace gravée, à Lucas. Mon éclair dans la nuit. Ce geste brisa les dernières glaces. Nous rentrâmes chez moi. Et pour la première fois depuis la tempête. Nous nous aimâmes sans urgence lentement. Explorant chaque courbe comme un territoire nouveau. Ces murmures en français ancien. Mon ange déchu. Me firent fondre. Et je me perdis en lui. Oubliant les trahisons passées. Au matin. Enlacé sous les draps froissés. Il confia, j'ai écrit à Julien. Tout.
Et il répond avec ouverture. Une larme coula sur sa joue, je l'essuyai d'un baiser. L'espoir renaissait. Fragile comme une pousse printanière sous la neige. Mais le destin. Ce farceur cruel. Réservait un coup bas. Une lettre arriva au non pas postal, mais numérique. D'un notaire. L'héritage de mon père incluait non seulement l'appartement, mais une somme cachée. Fruit d'investissements douteux. Pire, des preuves que Henri avait détourné des fonds d'un ami commun pour financer sa double vie. L'ami? Mati. Il avait prêté de l'argent à Henri pour leurs escapades. Sans jamais le revoir. Il m'a volé? Lucas? Avoua Mati quand je lui montrai les documents. Sa voix un filet de douleur. Pas par malveillance. Mais par désespoir. Il voulait nous acheter du temps. La révélation fut un séisme. Je me sentis complice par association. Propriétaire d'un amour bâti sur du sable mouvant. Comment peux-tu encore m'aimer? Sachant que ton argent a financé ces mensonges? Demandai-je. La gorge nouée. Mati me prit les mains, parce que l'argent n'est rien. C'est le cœur qui compte. Et le mien bat pour toi. Pas pour les dettes du passé. Nous décidâmes de restituer la somme un chèque anonyme à l'association pour les droits LGBTQ+ en France. Une façon de transformer la trahison en rédemption. Pourtant, le doute revint hanter nos nuits. Julien. Apprenant la vérité sur l'héritage lors d'une confrontation téléphonique. Accusa Mati de vendre son âme pour un fantôme. Et Lucas? Il est le fils de l'homme qui t'a ruiné, hurla-t-il. Mati raccrocha. Anéanti. Et pour la première fois. Il douta, peut-être que Julien a raison. Nous sommes maudits par le passé. Je le secouai, non. Nous choisissons notre histoire. Pas eux. Le chaos Trao survint au printemps. Lors d'une exposition au Centre Pompidou, une rétrospective sur l'art queer français. Des toiles de Tom de Finlande aux photos de Pierre et Gilles. Nous y allâmes main dans la main. Un acte de défi public. Les regards fusaient. Murmure dans la foule. Mais nous avancions. Fiers. Soudain. Julien surgit. Flanqué de sa sœur cadette. Élise eut une surprise cruelle. Orchestrée pour un face-à-face. Papa. C'est pathétique. Cracha Julien. Les yeux rougis. Te voir comme ça. Avec lui après ce que son père t'a fait. La salle sembla rétrécir. Mati blêmit. Mais je sentis une rage protectrice monter. Ton père n'appartient pas à ton deuil idéalisé. Julien. Il est un homme. Avec des failles et des amours. Et moi. Je l'aime pour ce qu'il est aujourd'hui. Élise. Plus douce. Posa une main sur le bras de son frère, laisse-les. Jules. Maman nous a appris l'amour inconditionnel. Les mots d'Élise firent vaciller Julien, il partit sans un mot. Mais une fissure s'ouvrit dans son armure. Mati et moi sortîmes. L'air printanier chargé d'odeurs de jasmin. Sur le pont des Arts. Sous un ciel crépusculaire. Il s'effondra en larmes. J'ai peur de te perdre. Lucas. Tout ça c'est trop. Je l'étreignis. La pluie fine commençant à tomber. Mouillant nos visages. On affronte ensemble. Comme les amants de tes livres anciens. Liés par le destin.
Ce moment nos corps enlacés sous l'averse. La scène témoin muet devint notre encre. Un serment gravé dans l'humidité parisienne. Les mois suivants furent une danse de guérison. Mathy relia un livre pour moi, mon propre manuscrit. Un roman inspiré de notre histoire. Intitulé Regard volé. Julien revint. Timide. Pour un café, les excuses coulèrent. Maladroite mais sincère. Je ne comprends pas encore. Papa. Mais je t'aime. La famille se raccommodait. Fil par fil. Et nous? Notre amour mûrissait. Passant de la flamme ardente à un feu de cheminée. Chaleureux et constant. Des voyages en Provence. Où Mathy me montra les vignes où il avait grandi, des nuits à écrire côte à côte. Nos plumes grattant en harmonie. Mais la vie? Impitoyable. Réservait une ultime épreuve. Un soir d'été. Mathy s'effondra lors d'un dîner où une douleur thoracique fulgurante. À l'hôpital. Le diagnostic tomba, un infarctus. Fruit d'années de stress refoulé. Je ne veux pas mourir sans t'avoir dit. Murmura-t-il. Pâle sur le lit blanc. Que tu es la plus belle chose qui me soit arrivée. Mieux que tous les amours passés. Je pleurai. Serrant sa main. Jurant de le veiller. Les jours suivants furent un brouillard, visite. Prière laïque. La famille rassemblée, même Julien. Transformé. À mon côté. Miraculeusement. Il survécut. Le cœur réparé par un stent et une promesse de vie nouvelle. Sorti de l'hôpital. Il m'attira dans un baiser faible mais fervent, plus de secrets. Plus de peur. Seulement nous. Paris. Avec ses saisons cycliques. Nous offrit une seconde chance, un amour humanisé par la souffrance. Plus fort dans sa fragilité. L'automne revint. Drapant Paris d'un manteau ocre et rouge. Les feuilles tourbillonnant comme des confettis d'adieu aux tourments passés. Mathy et moi. Marqués par l'épreuve. Embrassions la vie avec une voracité nouvelle. Nous achetâmes une petite maison à la campagne. Près de Giverny, un hommage aux impressionnistes. Où les nymphéas de Monet flottaient comme des rêves aquatiques. Les week-ends y étaient sacrés, jardinage sous le soleil timide. Cuisson de tartes aux pommes dans un four en pierre. Et des après-midi paresseux à lire. Nos têtes inclinées l'une contre l'autre. Julien et Élise devinrent des piliers inattendus. Julien. Adouci par la paternité et la crise de son père. Nous invita à un barbecue familial, un pas timide vers l'acceptation. Vous formez un beau couple. Concéda-t-il un soir. Autour d'un feu de camp. Une bière à la main. Élise. Plus affirmée. Organisa même une soirée, coming out, symbolique. Avec des amis progressistes. Mathy. Ému. Porta un toast à l'amour qui guérit les blessures du temps. Pour la première fois. Je vis en lui non plus l'ombre de mon père. Mais un partenaire égal. Un homme dont l'âme complice illuminait la mienne. Mon roman. Regard volé. Fut publié par une petite maison d'édition queer de Pigalle. La dédicace? À Mathy. Pour avoir osé regarder au-delà des fantômes. La soirée de lancement au Shakespeare & Company fut magique, full compact. Rire. Larmes. Mathy. Fier en costume 3 pièces. Récita un extrait. Sa voix résonnant dans la librairie centenaire comme un poème vivant. Plus tard. Sur le quai d'Orléans. Nous dansâmes sous les étoiles.
Un slow improvisé sur fond de klaxons lointains. Tu es mon chef-d'œuvre. Lucas? Souffla-t-il. Et je sus que c'était vrai. Pourtant, l'ombre de mon père persistait. Non comme un fantôme accusateur, mais comme un lex-humaniste. En fouillant ses archives une dernière fois, je trouvai une lettre inachevée. Adressée à Mathie, si tu lis ceci. C'est que je suis parti. Pardonne-moi mes lâchetés. Aime pour deux. Et protège notre fils. Il portera en lui notre lumière. Des larmes coulèrent. Mais pas de tristesse ou de gratitude. Henri avait été imparfait. Mais son silence avait semé les graines de notre union. Un an après l'infarctus, nous organisâmes une cérémonie privée sur le pont des Arts là où la pluie nous avait unis. Pas de mariage légal. Car en France, l'amour gay n'avait pas besoin de papier pour briller. Mais un vœu solennel. Devant la scène scintillante, Mathie glissa une alliance simple à mon doigt, je te choisis. Dans la joie et la douleur. Pour les jours volés et les éternités promises. Je répondis. La voix émue, et je te choisis. Pour avoir transformé le regard d'un père en l'amour d'un homme. La vie. Ensuite. Coula comme un vin millésimé, voyage en Italie. Où nous redécouvrîmes Rome à travers des fresques érotiques, ateliers partagés à l'atelier. Où je l'aidais à relier des éditions rares et des nuits d'amour tendre. Où nos corps, marqués par le temps, se racontaient des histoires muettes. Julien devint un allié, introduisant même son père à son cercle d'amis libéraux. La famille s'élargit, inclusive. Un tableau vivant de réconciliation. Mais le dénouement ne fut pas sans mélancolie. Un soir d'hiver. Alors que la neige saupoudrait Montmartre comme un sucre glace. Mathie me confia un secret doux amer, un cancer précoce. Détecté tôt. Traitable. Ce n'est pas une fin. Mon amour. Juste un chapitre. Nous affrontâmes les chimios ensemble. Mes mains dans les siennes pendant les perfusions. Nos rires défiant la maladie. Il guérit. Plus fort. Et dans cette épreuve, notre lien se forgea en acier trempé. Aujourd'hui, assis sur notre terrasse à Giverny, un verre de chardonnay à la main, je regarde Mathie jardiner. Son dos courbé avec grâce sur les roses. Paris. Au loin. N'est plus une prison. Mais un souvenir chéri. Notre histoire dramatique. Émotionnelle. Romantique s'est muée en humanité pure, l'amour n'efface pas les trahisons. Mais il les transcende. Les rendant porteurs de sens. J'ai trouvé l'ancien ami de mon père. Et dans son regard différent, j'ai trouvé moi-même. Et si c'était une fin heureuse? Pas exempte de cicatrices, mais tissée de lumière. Comme un bon roman français. Elle laisse le lecteur avec un sourire pensif. Le cœur plus grand.